apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama aye Bang Aron si ondel-ondel. Teman-teman, aye ketemu sama ondel-ondel cantik yang jago banget joget. Nah lo bagaimana itu videonya? Nih dia teman-teman, lihat aja ye. Po, jogetnya di mari aja po. Ah iya bang, tapi nyari yang rataan ini jalanan nih pan rusak. Iya di mari, tenang aja kagak bakal kemana-mana. Hehe, kirain po kagak jadi joget. Lah tenang aja ngapa bang ah, udah anteng-anteng aja situ ya. Nih ayo udah mulai joget nih, musik ah, cepetan musik. Iya dah po, iya. Tuh teman-teman lihat, asik banget pan. Dia lagi pemanasan dulu nih teman-teman. Tuh jogetnya tuh, ih mantep. Bye-bye po, pusing po. Ah, apa sih bang ah, kagak usah berisik apa, diem aja. Udah tontonin aja joget. Dah ini mah ngomong mulu. Iya dah, iya po, iya. Po, ngapa itu? Puyeng ya, po. Makanya jangan kebanyakan muter, po. Kagak, neng aja kagak puyeng itu tadi ya kesandung. Ah, neng aja Bang Baron. Nah, maaf ya tadi kesandung. Tenang, jangan panik. Bisa baik ngelesnya nih si empok. Lah emangnya gini jalanannya tuh, lihat aja kagak rata bang. Ini kayak jalanannya tuh, ya ampun rusak bener. Nih kakinya sampai kapalan ini bang, injek-injekin ginian. Ah si abang mah pakai dikira ya salah-salah. Neng aja mau udah jago muter, melintir gak bisa ini aye. Udah abang tontonin aja udah, sama videoin yang bener. Udah jangan banyak ngomong ah, jadi kagak fokus ini ah. Gimana sih abang ah? Iya po, ah, si empuk galak banget. Ya udah nih po, ah, udah kelar dah. Jangan kebanyakan muter, puyeng nih, buat beli obat puyeng nih. Hehe, makasih banyak ya Bang Baron ya, murah rezekinya, sehat selalu. Heh, iya po, amin po. Dadah teman-teman, makasih banyak loh. Hehe. Loh po, duitnya jatuh itu po. Hehe, iya, biarin asisten ayah yang ngambilin, biarin. Nah, dadah teman-teman pencinta ondel-ondel. Jangan lupa subscribe ya. Dadah.